Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахьа воьлхуш Ӏаш волуш асхьабаша хаьттира цуьнга: «Хьо воьлхуш долу бахьана хӀун ду техьа, я Расулаллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам?» Дера воьлху ша, элира цо, оцу шен вежарий безаш, и шен вежарий безаш цаьрга шовкъе волуш воьлху ша, элира цо. Эццехь хаьттира цара: «Вай, тхо дац хьан вежарий?» — элира асхьабаша. «ХӀан-хӀа, — элира цо, — шу шен асхьабаш ду. Ша бӀаьрг гина а воцуш, ша вуьйцу хазарехь, ша бакъ вина, ша веза а везаш, шена тӀаьхьа а бозуш, ша везарах белха а боьлхуш болу, цхьана заман чохь шен умматах хьабогӀур болуш болу нах, уьш шен вежарий бу шуна, уьш безаш воьлху ша», — элира цо. Эццехь элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Оцу заман чохь, оцу халачу заман чохь, нийсачу новкъа дӀаваха гӀиртина волуш волу саг, шух волуш волу 50-на елла йолуш йолу ял лур ма ю Дала». 50 асхьабан елла йолу ял лур ма ю Дала, оцу халачу заман чохь нисвала гӀиртина волуш волчу сагана.